my friend, welcome back to my channel. Don't forget subscribe, like, comment, and share. Thank you very much, my friend. Kan sanak memang makam. Kayak tengok jemak ni kan, jadi tempat meru kan. Ya memang kan mangkin. Ya sanak memang makam. Ya, ya kuin ni. Makanya sempit. Oh, kan enggak? Ini dah sedok ini, dah sedok. Saya salah memang makam. Mak beli aina lagi. Kadang ki seno main ni no jeno ku rekam sekitar 6 menit lebih. Jadi ki sanak miwang di makam ji wat api ni mawat misal durasi ni pira atau supaya kamagar ya diulang-ulang kejung. Ode ya tergantung dengan masing-masing. Ya. Kilo nak pira. Mana ode kan tutup tari ya na. Kan tari. Tari kipas. Kipas ni makan lah. Iya lah. Sanak memang makan. Nah, sanak memang makan. Kalau tukar lagu. Ode kan yang untuk orang mati untuk tari. Nah, maka ni waktu nari dudi sekemak ke siapa? Makan Ya rumpung, nama ke sinji, lantak. Senang makan Berarti mi. tergantung apa ya. Ki jeno saya ku rekam Pak Wo jeno ja awal tuh ke akhir jeno jam 6 menit lebih, 6 menit, 6 menit setengah lah. Ini tergantung matahari ini kita tarik Tergantung tarian. Tapi, nopo ini suara ya, ada suara dua no, saya. Taknya nunjuk adu-adu. Adu adu adu. Oh. Tutup. Oh, nah sekarang bisa. Jadi mak ki umpamanya apa? Ki tarik ini jadu adu adu agak adu kama main queen lagi. Kasih kasih main queen. Nah ya, dah cuman ada nurun suara nih. Suara ini mak kasih makasih bunyi kedua ya. Ah, si mak bunyi kedua, saya mak making dia no. Ah, ya ya ya. Ada dia dong. Kalau dah ada juk lega dah hati kira-kira no. Dia dong Ikhlas. mulang. Ya, ya, lega. Lega meninggal ke kubur ana mulang kan kira-kira. Ki kebayang tungkap lasu dipakai pas kapan, Pak Wah? Ya, dia kan bayang tungkap lasu dia kan dipakai nari juga kan dah. Ada untuk tandingan api mana biasa ni kan tari yang ni tari tumbai, tumbai sekam kan, bagi kan tari tumbai itu. Ada suku mana tumbai bilang mai makan juk kano kan hak piano masih terbang. Terbang tak ada. Kunci. Nah, bingung. Jadi kat api ni nah baiklah dia. Tari cuma kita tari api, tari tudung tu ni makai sadar. Pakai banyak ya. Tari kipas, tari piring, tangan. Tari pulang ni saya panau, saya tari juk nicak dia kan. Buka api dia kan yang ni. Saya maya. Biluk lu kan sampai di sisut aja ngididang. Nang ngididang lah maya lain kan. Bila ni pantun lain. Itu juga lain. Ngididang. Ngididang bila ni. Oh, lain pantun, lain mun maya, lain mun hak anjo. Lagi maya kan. Hiwar. Oh, kan lain mana hak hati ngididang, lain mana hak pantun. Win pemangwin. Tahu san. Ai, kan juk maya juk lain, juk pantun juk lain. Bu sadam tanumbu. Pak pak pung pak pak pung hari Malaysia. Jadi kan ana we. Hai kelain kan lain. Tahu suku di sana, lepun lagu ini. Datang terus. Dia lu nak ni dia dalam lu dia ni sana ni sisut. Sadam terus ya. Ya sadam dia terus. Jadi kak yang mangking ini, ngui. Oh, ya. Ano? Kuwin no, nah tandanya nunggu si api ini mangking. Ya, saya maya di bawah. Ya tinggi aja nak. Ya mulang win. Main rasa berarti Pak Oya. Iya. Saling nengi ya. Saling nengi. Ya mana? Ada sesambungan. Oh, ya ya ya. Paham jauh ya dudi dia ada nyambung. Nyambung. Nah. Oh, ya ya agak koko ini. Nah, ya kan mana? Harus soal chemistry pie berarti main nih. Nah, jadi sekali tunggal langsung jadi. Dalam dah ni. Karena cuman ke apa ini pergi di sini, saya ada di sini. Pengasuhnya yang pijung lagi. Jadi karena kain kepacak, pacak pain ada, ya. Ya. Ya kain ke pantun. Senangun suara ni mendau. Mukjung. Rekam keti. Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya, guys.